Keblai Pibaro Shakatuk Khuborjylla ke donbosco Media Network. Kimat bakong san menta ke sengi kilong. Yo Bishop Sindrop bertemai ke Jylla Nyamba Shillong do Reverend Padar Bernard lalu ke jingkemen bakrawi ke Pat Catholic. Dalade Lichau UDSO iki nong job Kingling. Lingba ke vocational skill kan yerap iki kena ke balakot na jingpang drop. Badda ke cricket talent hunting wat kena arit ke RBDCA. Badmintangin pa syiki Khubor bakam banyak. Ke Khubor bekemen yiki Pat Catholic ke Jylla Nyamba Archdiocese Shillong haba ukpa bekot Pope Francis ulathung na Vatican ya upadar trairi Reverend Padar Bernard lalu Chancellor bat Parish Priest ke Cathedral Parish ha ke Praterik RYMPHANG kum Bishop Sindrop la new auxiliary bishop na kebenta ke Shillong Archdiocese. Yau Padar Bernard lalu lakha ha ke Shillong light lingkon ha ujil liu kat riu terik kat kendai spanya pun riu. Yau kpa bat ke kemi jong u la jukot it de ke kerteng ba brel bat kong imai bat udei uper satrai jong nong thok kot khasi bapau nam uba donbok ti lalu. Lepin kentang lingdok soble yau Padar Bernard lalu ha ke lai pau terik yayong arjan riu ha light lingkot na kebenta ke Jylla Nyamba Shillong. Ula Syakri Kabalang kumu Assistant Parish Priest ha apa Shillong nadu senam arjan riu hadu arjar nyau. Administrator ha Christ King College Shillong arjar pra. Dean of Studies ha St. Paul Seminary apa Shillong arjar kendai hadu arjar khatsan. Principal Divine Saviour High Secondary School Laimkra arjar khatsan hadu arjar khan riu. Director of Social Services Centre Shillong arjar khatnyau hadu arjar apway. Board Member of Caritas India arjar apway hadu arjar apusau. Member of Farmers Commission, State Tuberculosis Comorbidity Coordination Committee, Government of Meghalaya, but naduk kesenam arjar arpuar haduk menta ulalong Chancellor ke Archdiocese but Parish Priest ke Cathedral Parish Laimkra. Reverend Padar Bernard lalu ula pendep ikijing pule graduate ha ke Education, MA Sociology but postgraduate diploma ha ke Counselling Psychology. Yakini kejingkan tiu sya ke kerdan auxiliary bishop yau Reverend Padar Bernard lalu lepen bena ha ke Praterik RYMPHANG na Vatican ha ke por kat arbaji pedeng sengi bat ke Catholic Bishop Conference of India ke lepen bena ha ke South Shiteng Janmit dau Padar Matthew Koyakal Deputy Secretary CBCI nanong ba New Delhi syakinong yalam ke Balang Catholic ha Shillong. Yang
seluruh bandia Shillong yang direkam. Bandia donata mencari yang analisis. Berpaut sesuatu yang baru di dalam di balai orang di luar, yang baru di start, di perda, di tentang seni baru, tentang benda baru di paju mulai dari orang. Ada di depan ayat itu dua yang depan dan seni yang seni dalam tayar sosial dalam tayar sistem berway dalam tayar blog dunia baru akan tabe baik baru dalam tayar jangan baik untuk selalu berhenti. Ada di situ lain ada masuk pun balai seni di rumah menjadi justru betul way yang kita usahakan seni kalau play meskipun ini kecil bernama play meskipun kecil bernama kemudian play Khubor ada dapat kecil bernama kemudian apa kalau cuma disebut resio tidak disebut dapat kecil bernama kemudian lagi belum justru betul resio tidak disebut detail anak dapat kecil bernama lain pun berkat play menaik dari kecil bernama karena kecil juga play pada sekitar semua dari kecil bernama mengibar penyaman kecil juga tidak ada dapat baru di perang sistem jadi barang baju play dari wilayah dan bentajuan nambah Sports Officer Khuborjylla District ubak Bobby L. Nongbet dalade hakimiyat nyauterik RYMPHANG ulalit syau bat penkup buram yaki kena ke belawan ra ya kenam jingjop ha ke jingyakop King Ling leni Kaya King badang syukut shen ke 38 National Games Jylla Uttarakhand. Yakini kirang bat kithai King Ling ki bekentup ya upen shingan kurba Elizabeth Vincent, Vikas Rana, Indra Sharma, Kiran Devi, bat ubi Anandi, la pediang bat penkup buram da kejingkmen. Ubat Bobby Nongbet ula penpawi kejingkmen bat yaro bagi Samla kira ia ketong jingjop. Ha kejingile akai bepher bagi mi kemat ia kejela ia akai sports bepher. Bat minta ke kentiru kilawan ra kanan keba kamper namar hakibakum kini kejat sports King Ling. Bat kiba bah ban poi syakatong Henry Kisamla na kejela kilawan ra ia kenam job na kebenta kejela. Na kaliang uba Bobby ula kitbok kitwang bagi nang yai mat ikinam jingjop hagis namban wan. Ula kenturu bagi nang treshitom ban penkre ia lede na kebenta kijingkop badang bon nang ni syakamat. I'll take video. Come on. Okay. Oh, be careful.
Ya itu kerap. Lai teli kisnem ke jing Shakri jang ke New Hope De-Addiction Cum Counseling Center, ke bedai ke Wayne na ke Rehab Center, ke bedon hamau diang-diang. Ke bepen bat ajing sumari ki briu ki belangat ha ke jing kerni ha ke jing di drog bat ke kiat. Habai keren bat ke project coordinator jong ke KGP Assembly ke bepenyat ye ke ni ke center ke kong kesan rimai si imli ke layat ho. Ha ki live house nem ki balalet ki babon hi ki breu ki bawan ha ke center ki dei ki bala kerni ha ke jing di kiat. Henry dang ha ki ni ki kindiat snem ki babon ki bawan ki dei ki bala kerni na udrok. Kini ke dei ke jing ke baki mat kum ke center. Namar kat kum ke jing thu ke project coordinator ki kena ki bangop how drugs ki dei ki kena ki ba pep school shiteng por namar kim don kandu ke kam panle. Kini ke dei ke wei pat ke jing ke ba ke center ke kendo namar enda kini ki kena ki lalat na ke jing pang shano pat kin let. Kum ke center ke mat jing namar ki don ki kena ki bala ban ngop biang batru ki bahi ngesem kim pediang shu yaki. Lingba ke program ajing hikai balawan ra de ke dream mission jong ke sorkar Jylla ke ban ailat yaki kena ba enda ki lalat na ke te ke jingpang kinla ban yeng halaki jong ki kejat. Ke kong kesan rimai si imli ke kermen bat kemi linti bakan long ke basai so bat pen pauru ke jing kemen ya ke jing le jong ke sorkar Jylla. Naman siya ngim pada kami kendo mo hagini how drugs kan babuni gibrio kidi gibangap agi hakakian Henry minta pada nado banglawan bantay kani kakam tikibun bagi kena ki balangop how drugs te kijing ti ki challenge ki kibun bahakan namar bale ba babun ki kena ki bangap bu drugs sam ki debe ki kena ki bala drop na ki school la drop out kim dan kam dan jam ban le kim dan kakam ke babyang onda ki lami na ni rajaka ni ban perkhat na benta ka jongki ke kakam ka bangila ban penyo mo knang bakin namar lada kim dan kam lada kimi biang katu ka teng ka pelong frustrated iki mo ki poi biang shajo ti kata ru ka de kawai ka bagi sham jing ba ti kidon ki kena pada ki bala desun no ki family dan ki bag na yen na sam kim khot shu gilak tan gila shu don sha surang ti kum kitur ni sham jing ba namar bale onda ki lami nang ni ngi haban perkhan hangnu bangin bu yaki ke bangin pelong mo kata ka settlement na menta ka jongki ke yang ka sam ka kam ka jam ti kita hi ki jing ki babun sin ya kendo teng ladangi persang ban pawan ki bahayeng ru kidan ki bahayeng ru ki bam pediang kan ti ka sam jing bahai habare dei bakata kan ha ka bayade bat ki kam ki jam mo la dadan kum ki khna kam tam kini ki ba along homeless mo mangiong tikidon hi ki ba ladangi online hang ni hi tingi le ban penrung ki hang ni hi ki volunteer ki rap hang ni nang tu dadan ikam ini tai balan tingi ai ti namar ba ngidon kum shalendat jong ni ka center ka jong ngidon ka kper ngi bu ki kena ki bala kham slam kum tu kan kam tam kini ki bam don yang ban sam kum tu tingi ai ki bakin thung jing thung tingi bu ru ka kisnyang bakin ri nang tam bat ki siar tingi syarap hitai benta bat babun sin hi ngasai chu coordinate bat kiwe pada kan ki organization nan ki brio ki simat hi ki ba kwa ban yarap ti makiru ki yarap kum tu ba penuat ya kam jam kan Kum shibenta wat ye ki hebrit ki badon ye kesap ye le kai cricket bat ha ka juk ko por ban ailat ru ye ki hebrit ban penpau perthai ye kesap ye le kai cricket NAKA liang ke Ribhoi District Cricket Association RBDCA ha ka jinges nok tilang bat ke Eastern Ribhoi Cricket Development Unit hene ke sngi ki lepelong ye ke talent han hamadan kurkalang bhoi rembong NAKA benta ki hebrit kinthai bat chenrang ki banado ka post nem karta hado khan rius nem karta Hakate ka talent han lawan ban hikai do coach Shankar Newar BCCI level 1 coach bat ki wei ki balai rap hakate ka sngi Hakate ka sngi lawan ban sakhilang ru do ba Reonal Kharkamni u president ka RBDCA ha ka jing adon lang ki khot ka Eastern Ribhoi Cricket Development Unit ki ba kintup yo ba AG Sten kumu chairman ba pinhunlang Mauro secretary ba Dhriti Aim vice chairman
baruba Matthias Minsong Assistant Secretary. Habakren nakaliang uba AG Sten Chairman ka Eastern Riboy Cricket Development Unit, ula ay ka jing kublay show President ka RBDCA uba Regional Kharkamni. Badai lingba ka jing shem kia jong u lala ban penlong ye kani ka jing wat ye ki kena ile kai cricket na kani ka dong bat ka than phoi rambong. Ulo ong ru lingba kani ka program kan long shisha ka jing mentoy ka bakraw na ka benta ki hebrit ha ka ba kinyo ya ka lat ban sha hikai bat pentebet ha kani ka program da ka makmi lentiru banang ni kin sadon ki hebrit ki ban sa shajit bekin yo ye ka jing hikai ki bakham shakmat. Katkum kajing pentip na kaliang ka RBDCA kala pentip ru bana pedeng kita ki hebret ki bala poi sya kajing sya hikai lani ka talent han ki bakham kensai tam naki kin sa syajit ban yo sya pentrim shushu ha ki academy ha sning bat kala pentip ru na ka benta ki tukishnong ki bala jingai ban be syik ki academy bala penkre na kaliang ka RBDCA kan pha de kinong hikai coach Syaki jaka jengki kenang bekinang beteng banyo ikjing hikai kabapaka. Kalang kebangi tip kung buai nak imadan ni bala pau bahasa kini gidong kitai bala wanra sibun ki iben nang ni mah tengi ru menta kesengi nak kaliang ko komiti rekat bat ka ki terilang bat ka RBDCA ka beri gawai nak ki beri pej nak bata kerpang ya ka kriket di lengba jongki ni layo bani terilang ban warra sakmat ikini ki hebret ki badon kasap kapong lesengi pelong ya kene gesi kum kata ka cricket talent hon mah ka ba ngin uplift ya ka cricket lan ngin promote ya ka cricket nadu baki dang rep te matang sing so memburu ban ai kublay ya kini ki coach ki ba lawan nak kaliang jongka BCCI nang ta rengkat bat kini ki official jongka RBDCA nang ta ki khot jongka Eastern Riboy Development Unit be rekat lalu 6 step so naik kulai ya ketinggian tristom jongki ban circulate ya ki information dari sin ke Bangkong impan la ban ong ba adu kanong ilala ban warra iki kena ya kari ka jing sedang impan la long ba ban yolut iki kena iki kendong keseret tek sulong menumla lakatno la wan lakat paru ni iba kidon hadu live ko tamah lepasan lep serungut ki pelawan register menta kesengi te ka thong hi la ne ka jingmut la ne ka jing thmu hi jong ka ne ka singi ka bamenta ka bangi pelong ye ka ne ka cricket talent hon ku bangi tip ba kiwi ki sport mo ki jingi le kai la long yaj ba la ne ki la long ithu ba sa ka ne ka dong ka thaj re bi de ba mengi pai sekali yang ka cricket ku menta ni padon ki platform la ne ki ben ka RBDCA ru ka padala ta ban ra la ne mana ki training la ne suri kena Samla ki badon sap ka cricket bagalong mata cricket la dai ka way mo ki jing lekai ka bam di tangga jing lekai bangja la ne ka entertainment game la ne events la dai ka gabu ban kamai jakpo la ne ban yo kam yo jam te le se lengba ka ne ka jing wanra kum kini ki program sangat try kan sora ka jing mentoy bat kan longru kum ka jing pen itu ya ka cricket nang ni smat ba le se ki kun Samla kindang wan shu se ki wadon mentang ki long tang kendiat ke moong meneh tela ka bangin nang yaj sakmat nang ne ban le sibun shu ki program la ne ki turnamen ru mah ada kalong ke balak ada ngin hab iban le ya kata kum si benta ban pen seluri kun Samla badon ka sap khong mar kum bolong menta oj ka cricket kadon hi ki ba yalam channel la ne ki ba pen le kai ndrei ka sukut no tang kumtuhi la sukut ketoga turnamen la sukut dari kamdon pat galanti kumno ba ki kun Samla kindon ka future na ka benta ka lawe jongki te ngimdon hi sibun na ka singi mo ka sulong tang ban le ka ni program ban jit kini kena la da hadu ka no kidon ka sap ka phong te ka syong kini ki coach pada ka ai ka ba ki kin ai mo te na ka jongi tang ita ya bi de ka ni ka program tang singi Kinoyalam ke FKJGP Deku Circle South Garo Hills kila ut lana mi kajing jot jing pay bat kajing bamla banterekam ke Community Health Center kabadon hasnong alagare Chokpot Civil Subdivision. Hakini ke CHC kedon artli ki ambulance ki balabam sarang ha ke jaka bala penyeng yeki. Kinong tre kini ke CHC ki haban penon kam de ki kali lajong ne de ki kali besyuwai na ke benta ke jing don kam jong kinong pang.
Kilo ongru ka jingkerdu hakini ka CHC kalabu yakini ka CHC bat ikinong tre ki basyong basa haki kuarta haki jing ka bakraw ban pendap janai yala ki kam kidup. Haka por slap kani ka CHC ka shlay namar labun ki tintap tunum ki lapay rengheng. Kinong thia pang ki UE klor met bat sngi haki jakat thia. Habal lip kinsan kading elektrik barok kawai ke CHC kedum teliu barok shimit cisngi namar kamdon u regular electrician bat kani ke bu shibun ke jing ye ke doktor bat ki nurse ban pendap ya ke kamram jangki. Henyo ngut ki kertong nagi seng san hima bepher ki ban aireng sya ke election MDC sya KHEDC na mau khar penthor umkra constituency ha ke praterik RYMPHANG ki lami syakmat ban shimenta ha ke common platform balapelong da ke dorbar shnong waindo. Hakini ke common platform la ailat ki kertong ban yata ki mat ki bedai ba ke district council kentup ya ke kendon article laispa nyo phuwei bat 6 schedule. Halor u uranium ban penek pensa ki umbam umdi ke jingsha thombor ki than kaput ke trading license ke jingbon ki kam khalai ha yodo ke jing thungkam sop ha ki HADC ke dorbar ba hamadan pulo kijing pensyai bat ki wei ki phang. Man la ki kertong ki lepenyeng la ki jong ki nya. Ki kro bat kerpat ikinong ngap ban kershan ki. Menta ka syong ha kinong tap vote shimet ban puson bat ban tenra ya ka mohor jong ki syau kertong bat ka seng san hima ka ba ki sengau syanya. Hari pon ini tak kiu semalam. Tak kiu semalam. Jom. Kadai menjur jaga terbar buat Indo. Menjur baksanjar ke. Kasanjar sisang. Balai pemik madan hapor lagi semalam. Saya itu kesan-kesan ke Jampi. Hapor berkenaan hapor kada sekausan. Long pemik ban show off. Hakim media. Ali minyak kena trading license. AMP. Kabukum kalau kata prosedur Jampi. Ban I trading license. Hatu bijutir, bagi di bar sana, ki balik trading license, ki kejap, ki kecil, ya kan nak pada dot jangkari hasil, ki bu kecil tinggal, arunga, syurga, kaprapo, kira cakap kita dikatakan, customization, customization, yang kita papers kecongki, akan orang bicek, buat mengangan hamadan, ngadan berapa? Nanti customization kalau very low, kesenjar halu kata-kata. Nak bantah kecil jumpa beliau, jumpa konsumensi kejoi. Nama mengan kau Om dan apa minggu lah ai ki buat trading license dulu. Apa bantah? Shadow kita kena. Kiseng san perthai na Nongstoin constituency ki bakentup ya ke Hill State People's Democratic Party HSPDP, National People's Party NPP, bat kekenhun ukertong shimet. Ha ka praterik ki layeng rinsan lang hayaw Nongstoin na kebentaban pensyai patpa ya kimat ya kun election jongki. Ya katay ka rinsan ya lap election lepenyat da kashnong New Nongstoin. Ha kaba nakaliang jong kaseng HSPDP kalayo ya kapali ke beningkong ban kren bat pensyai pa ya kimat ki jongki da ke kertong jong kani kaseng kakong badariti lingdo nonglat. Hadin ke HSPDP lawan ban kirinsan sa kaseng NPP balami kamat daw General Secretary ba ELCA. Ubalaay ke jing pensyai pa na maru kertong ba dresser marngar umla ban poy siya kani kirinsan. Ha kapali bakat do la keren do ba Michael Tongni kertong shimet ban ajing pensyai ye kimat bat kijing temu jong u ha kani ke election ke HADC. Kasinong New Nongstoin kalapen kre ru ban sepelong sashisin ya ka common platform ha katayaw banwan. Kabagi kun Samla kisayar laidon dong ni kitor basnong yauram basnong sorasnong baudum kutsyo tangha kasensya henrai dan kamru yu ban ai kabor ban bisa nyimyo na ang tera
hau ki jongi lada ki senjor ya ka bor ki shar ka dor basnong ba ki sordar snong dei sa tam la ni ka lenti ni oi ka jing chlei jong ka to ka the ngala sa ne nong son mentala arbnai ngawai ngawai ga yin ga bare than dei la mai tam judgment ka arsi ngayo so ya ka jing jor jong ka jing to ka jing thiem hang ne nong son kum nong in te la gam but balay ka chalay kadai na ka daw jong yung soy ubalay yung drops ubawan manrong hagay ka siyang kabayit ka jongi hey katagal laway jongi kun samla hangno dan laway ka janjan rio kadaw drops yung panyag lord ki kun samla jong ka janjan rio ka jongi pagkata ka jingang lord ka jonga namar ka district council ka donya ka bor pan ay kung maumay ang jukren na dumenswa kita ki village code Ladau pai ba ukibe katarang kare ka way ka mat chindawa pagkadro shaba kan shong kai ka donot ka kulong snam batin hapo jom na mai mo pisul lingdo uklong snam bayai tin utit snam bayai tin hapo uba mo pisul lingdo ngan e shadien bombe ukunyi jonga ringan kren mo ka dakot jonga zadreu Naman kata ngakua bathot panyawer di pai ba hapreng jong kini jing sai alam bakla nilai pan petu nilai pan kumi himdai pan sai alam bakla himdai pan susong sit ya ka jingwai himdai pan susong sit ya ka jing certa pan kren pan kren kho yang lu kalau ai ka bakla Baha ka jingyalang lasdan na ka kantin na ka Bible balong ka tin ubrei ka ong umni ka ong umta. Ka baha ka jingkren ka mabun pat ka ka jingkren ban ka tho. Ka jingkren ban ka dauti yado ngangai ubrei gauti panyang. Ya wei na ki samla rang ba. Iba dresser mangan nanti na ka sunong lanse. Igi perkat bawa meni uladon na ka ka tau area. Iba Gabriel walang ngidon kam banbu MDC na katay kadon kanang ba kandon ka jing yaday ba ipay ba nadu nang tay na pulot na markor like set ter bagi pay ba ro video no mikmat na kadon kadon ka tayo ba nang ni udon MLA nang tay udon MDC kandon ka jing yaday ka bajan ngimday ban nyowen na ngimday ban padong ban nikrek ya ipay ba jogi ibadon sa kadon ka seraro Nakatakaw tungin yang tristom Paipa jong anong ston Da kamagin penjot Don burom Ya uni Khuborjylla upagila penyeng Iba dresser margar Nagapang NPP Ingat sekam Ba nakajingla jogi ban penjot Idon sipun ikam Di badai batray Apo district council Idon kirul ki ay Di babun Ba ngidon kami Kitriu ki bala syampang Banlek hapo district council. Kenapa? Ya ki ay ni baladon. Badak tu ki Khubor ngilapoi syakabakut tat haduk beng de syambiang kublai shibon.